warahmatullahi wabarakatuh. Kami mahasiswi apoteker ISTN angkatan 46 dari kelompok 4 Farmasi Komunitas kelas B dengan materi etika batuk. Perkenalkan, saya Sofiana Hanifa, mahasiswi apoteker ISTN angkatan 46. Perkenalkan, nama saya Yulia Hastika, mahasiswi apoteker ISTN angkatan 46. Hai, saya Anissa Rahayu, mahasiswi apoteker ISTN angkatan 46. Halo, perkenalkan nama saya Hila Febrianti, mahasiswi apoteker ISTN angkatan 46. Halo, saya Mega Fitria, mahasiswi apoteker ISTN angkatan 46. Hai teman-teman, apakah kalian tahu apa itu batuk? Batuk adalah respon eksplosif dari ekspirasi pada proses pernafasan yang berfungsi untuk melindungi paru-paru dari aspirasi dan meningkatkan gerakan sekresi saluran nafas menuju mulut. Batuk juga merupakan refleks penting dalam melindungi dan membersihkan saluran nafas. Jadi, tujuan dari etika batuk itu untuk mencegah penyebaran suatu penyakit semakin meluas melalui udara bebas atau droplet. Tahukah kamu, penyebab batuk bisa terjadi karena infeksi seperti flu, batuk pilek, bronkitis, serta pneumonia. Serta bisa terjadi juga karena alergi. Nah, teman-teman, di sini itu ada dampak dari batuk. Yang pertama itu rasa lelah, perubahan pola hidup, suara sesak, dan mengganggu nafas. Tidak boleh seperti itu ya teman-teman. Etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, gunakan tisu. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan bagian bawah. Jika batuk berkelanjutan, gunakan masker. Sekian materi dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.